Como ya he dicho, as I have said. Como ya he dicho, as I have said. Como ya he dicho, as I have said. Por lo tanto, hence. Por lo tanto, hence. Por lo tanto, hence. Como he demostrado, as I have shown. Como he demostrado, as I have shown. Como he demostrado, as I have shown. A modo de conclusión, to conclude. A modo de conclusión, to conclude. A modo de conclusión, to conclude. Resumiendo, summing up. Resumiendo, summing up. Resumiendo, summing up. En resumen, in brief. En resumen, in brief. En resumen, in brief. Por lo tanto, therefore. Por lo tanto, therefore. Por lo tanto, therefore. En consecuencia, accordingly. En consecuencia, accordingly. En consecuencia, accordingly. Así, thus. Así, thus. Así, thus. Por consiguiente, consequently. Por consiguiente, consequently. Por consiguiente, consequently. En general, on the whole. En general, on the whole. En general, on the whole. En conclusión, in conclusion. En conclusión, in conclusion. En conclusión, in conclusion.